Pod pomnikiem Solidarności w Lubinie zebrało się kilkadziesiąt osób. Po odsłuchaniu hymnów narodowych uczestnicy manifestacji przy ułożonym ze zniczy krzyżu odmówili modlitwę w języku ukraińskim. Wszystko, by uczcić pamięć zamordowanych przez Berkut. Oddali życie za wolność i demokrację Ukrainy, ale pozostawili swoje rodziny. Pozostały także tysiące osób rannych w wyniku bandyckich strzałów, snajperów i sił Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Związek Ukraińców przypomniał także, że mimo iż walki ustały, to dopiero początek przemian. Legnicki oddział związku przygotował apel do wszystkich mieszkańców Dolnego Śląska, który odczytano podczas manifestacji w Lubinie. My, obywatele Polski pochodzenia ukraińskiego, pragniemy podziękować wszystkim naszym współobywatelom, całemu społeczeństwu polskiemu za nieocenioną pomoc i wsparcie dla Ukrainy w tym jakże trudnym dla niej czasie. Niemożliwa do przecenienia jest postawa zarówno władz Rzeczypospolitej Polskiej, jak i większości obywateli. My, mieszkańcy Legnicy, Lubina i okolic, szczególnie dziękujemy Dolnoślązakom. Jednocześnie zwracamy się z prośbą o dalsze wsparcie i pomoc. Na ulicach Kijowa są tysiące rannych. Staramy się zebrać jak najwięcej pieniędzy na pomoc rannym i represjonowanym w Kijowie i innych miastach Ukrainy. Przyłączcie się. Potrzebna jest wasza pomoc. Manifestacje zorganizowali Związek Ukraińców w Polsce, Zjednoczenie Łemków, Stowarzyszenie Krokus oraz Civis Europa. Centrum Kultury Muza w Lubinie zaprasza na występ kabaretu Hrabi. Program pod tytułem Bez wąsów przeznaczony jest dla dzieci w wieku od 6 do 12 lat, ale rodzice z pewnością znajdą tu także coś dla siebie. Zapraszamy w sobotę 1 marca o godzinie 12. Bilety w cenie 25 zł. Więcej na ckmuza.eu. RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 3255. Sprawdź naszą ofertę.